Ikummatissat akii liiterimut 85 ørimik ullumikkumiit akitsorneqarput. Tamannalu isorineqarpoq. Iligarsinartitut inissitassartuugatta tiguarput. Marlunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Kommunerujussuit atuutilernerisa kingorna Kommune Qeqertalik kommunini siullersaalluni borgmestereqarfimmik illoqarfimmut allamut nuussivoq. Borgmesterinngortormi Simigaq Heilmann Qeqertarsuarmiit aqutsissalluni aalajangerpoq. Kommuni allaffia. Teknologiip ullutsinni periarfissiilluarnerata kingunerisaanik qarasaasiakkut ataatsimiissinnaaneq periarfissaalluarpoq. Tamanna aamma atorluarumallugu Kommune Qeqertalimmi borgmestereqarfik Aasianni ukiorpassuanngortuni inissisimagaluartoq Qeqertarsuarmiittussanngorpoq. Qeqertarsuarmiuugama taava Kommune Qeqertalik. Qeqertarsuarlu Kommune Qeqertalik iluaniilluni taamaammat periarfissaq taanna atorusussimavara. Aajuna. Allaffiga. Borgmesterinngorlaap Qeqertarsuarmi allaffik taava suli iluamik pisatsersorneqanngimmat ini akisuavoq. Simigaq Heilmann aatsaat allaffissaminut isertissalluni piareersaleruttorpoq. Aperaarpullu Aasiannut nuukkusunnginnini pissutigalugu. Imarluaqilaarpoq nutaajunermut. Borgmestereqarfik Qeqertarsuarmiitinniarneraa. Immarumaarpoq. Imannak isumaqanngilanga nuukkusunnginnama maani Qeqertarsuarmiikkusuttunga kisianni pissusissamisoortutut isiginikuuara Qeqertarsuarmi najugaqarama aamma periarfissaasoq tamaaniillunga Kommune Qeqertalimmi borgmesteriusinnaallunga. Kommunini ulluinnarni aqutsinermi pingaarutillit ilagaat kommunaldirektøri. Tassa kommunimi allaffissornermi pisortaaneq. Taassuma kiisalu borgmesterimut allatsiusussap Qeqertarsuarmi najugaqarsinnaanissaat Simigaq Heilmannip aamma kissaatigaa. Tassa kommunaldirektøritaartussaavugut nutaamik. Taavalu aamma allatsitaartussaallunga, kissaatiginikuuakkalu taakkua maaniissinnaanissaat taakku qanimut suleqatigisussaagakkit. Kommunerujussuit atuutilernerisa kingorna innuttaasut saaffiginnissutaasa akiniaasaarneqartarnerat naammagittaalliutigineqartarpoq. Borgmesteriutitaqarfiup nuunneqarneratigut Qeqertarsuarmiut sukkanerusumik sullinneqartalissanerlutik. Uanga una pingaartippara oqaatigissallugu, Qeqertarsuarmiinniarama isumaqanngitsoq Qeqertarsuaq annerusumik allanik anginerulersinniariga. Uannut pingaarsuaarpoq tamaasa illoqarfiit nunaqarfiillu sullinneqarnerat pitsaassasut tamanut, taamaammat taanna tamani pingaarnerpaavoq. Innuttaasut sullinneqarnerat soorunami pitsaasuunissaa tamanut qulakkeertussaanipput. Kommune Qeqertalik januaarip naaneraniilli pisortaaneqanngilaq, atorfillu suli inuttassarsiuunneqarallarluni. Ikummatissanik akitsuineq aalisartunut piniartunullu kinguneqarnerlussasoq naatsorsuutigineqalereerpoq. KNAPK-p siulittaasuata Kullorsuarmilu aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasup Naalakkersuisut iliuuseqarnissaannik kaammattorpaat. Kullorsuarmi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasup Timotheus Petersenip orsussanik akitsuineq ilalinngilara. Iligarsinartitut inissitassartuugatta tiguarput. Benzina, gasolie aamma petroleum literimut 85 ørenik ullumikkumiit akitsorneqartut KNR A/S-ip ilisimatitsissutigaa. Benzina literimut 5 koruunit 85 ørenik, gasolie literimut 6 koruuninik, taavalu petroleum literimut 6 koruunit 11 ørenik ullumikkumiit akeqalerput. Tamannalu Timotheus Petersenip aalisartunut piniartunullu kinguneqarnerlussanngatippaa. Maanna taamatut qaffaapallinneq aalluinnartitut tiguarput, pissangappiarlugu skiigugut suli aamma orsussanut nutaanut pajuttorneqanngilagut, tamanna inissamaniissorinngilluinnarakku qisuariaateqarpunga. Ikummatissat pisiarineqarnerani akisunerunerat pissutigalugu akitsuinissaq pisariaqalersimasoq KNR A/S-ip tusagassiuutinut nalunaarummi naatsumik tunngavilersuutigaa. Akitsuinerlu KNAPK-miit aamma akuersaarneqanngilaq. Kattuffik KNAPK aammalu immikkoortortaqarfiit sinerissamiittut eqqarsaatigalugit piffissaq manna taamaaliinnarluni akimik qaffaaneq akuersarneqarsinnaanngilluinnarpoq. KNAPK-p siulittaasuata aalisartut piniartullu kisimik eqqorneqassangatinngilaat. Tunniusseqarnerlorujussuartussaavoq, tassa aalisartut piniartut kiisa eqqarsaatiginagit aammalu inuiaqatigiit eqqarsaatigalugit sunniutissai annertupput. Kiassarnermut, qaammaqquteqarnermut, pisiassat akii qaffasissorujussuureersut. Akitsuunerlu pillugu Naalakkersuisut iliuuseqaqquneqarput. Taamatut akitsuineq attatiinnassagunikkut aammalu attatiinnarneqarnissaa eqqarsaatigalugu ilaasortagut tapiissutinik pissarsitittariaqarpaat, ikummatissamut tapeq eqqarsaatigalugu minnerpaamik taanna piumasarisariaqarparput. Taamaattoqanngippat akitsuineq piaartumik peerneqartariaqarpoq. Aalisartut piniartullu kisimik ikummatissat qaffanneqarneri pillugit naammagittaalliuuteqanngillat. SIK-p siulittaasuata Jess G. Berthelsenip kaammattuutigaa ikummatissat qaffanneqarneri pillugit Naalakkersuisut iliuuseqartariaqartut. Handing over of the chairship of the Arctic Council for Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt Issittumi Siunnersuisoqatigiinni ippassaq siulittaasunngorpoq. Taamaalilluni nunarput siullerpaamik siulittaasuuffeqalerpoq. Norgemiut nunanut allanut ministeriata nunanut allanut naalakkersuisumut Vivian Motzfeldtimut kaattartunniuppaa. Kunngeqarfik Danmark siulittaasutut pisortatigoortumik inissisimavoq. Naalakkersuisulli Savalimmiut nunarput Danmarkilu sinnerlugit Issittumi Siunnersuisoqatigiinni ukiuni tulliuttuni marlunni siuttuussapput. Aalisakkat avammut tunisaanerat ukioq manna ukiup aallartinneraniit aprilip tungaanut ikileriarsimasut Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisit saqqummiuppai. Avammut tunisat 2025-mi januaarimiit aprilimut nalingi katillugit 1365 millioner koruuniusimapput. Ukiup siulianut sanilliullugit 2,8 procentimik, tassa 40 millioner koruuninik annikilleriarsimallutik. Avammut tunisaasartut pingaarnerit tassaapput raajat, saarulliit, qalerallit, saattuat nipisat suaallu. Upernaviup nunaqarfiani Nuussuarmi arnaq 28-nik ukiulik ernisariaqarsimasoq Qanoruumi sapaatip akunnerata siuliani ilanngutassiaraarput. Nunaqarfimmilu ajunngitsumik ernisoqarsimanera ernisussiortut kattuffiannit oqiliallaatigineqaraluartoq tamanna ilungersunartutut isigineqarpoq. Avannaani qulimiguullip angalasinnaannginnera peqqutigalugu Najaraq Mathiussen Nuussuarmi maajip aallaqqaataani ernertaarpoq. Nuannerpoq. Soorunami aallaqqaammut eqqarsaatigalugu nunaqarfimmi ernimitsoq ernumanariarluni. Kisianni aamma misigisaq allaavoq. Nunaqarfeeqqornammilu ernilluni. Qujanartumik peqqinnginnguulluta. Najaraq Mathiussenip ajornartorsiutitaqanngitsumik nunaqarfimmi ernisimanera oqiliallaatigineqarpoq. Erninermi atugassarititaasut eqqarsaatigalugit Nuussuarmi ajunngitsumik ernisoqarnera ernisussiortut kattuffianniit nuannaarutigalugulu oqiliallaatigaarput. Ernisumut nakorsiartarfiullu sulisuinut pisoq ilungersunarsimassasoq miserratigisinnaanngilarput. Tassanimi ilinniarsimasuunngitsunik sulisoqarmat anaanaasoq naalugiarsulluunniit arlaatigut ajutoorsimagaluarpata pisoq akuersaaginnassagaluarparput. Anaananngortussap naartuatalu ajunnginnissaat anguniarlugu illoqarfimmut ernisarfimmukartinneqartarnerat asuliinnaaneq ajortoq kattuffiup siulittaasuata ilanngullugu nassuiaatigaa. Silamik pissuteqartumik naartusut angalasinnaajunnaartillugit erneriasaartoqartillugu qanoq suleriuseqartoqarnissaanik kiisalu nunaqarfimmi nakorsiartarfimmi sulisut sapinngisamik pitsaanerpaamik ikiuisinnaanissaat aqutsisoqarfimmit isumagineqartariaqarpoq. Ernisoqassatillugu ernisussiortup suliassai ernisunnermiinnaaneq ajortut Charlotte Berglundip nassuiaatigaa. Naartusup qanoq innera nalilersortarpaa erninermilu aanaartoqalerpat piaartumik iliuuseqapallattariaqarluni. Anaananngortoq inoorlaallu inunngorneraniit Juumuup najuunneratigut pingaarutilinnik suliassarpassuaqartarpoq. Suliassallu taakku peqqissaasumut ikiortimulluunniit immikkut ilisimasaqanngitsumut suliakkiutaasinnaanngillat. Naartusut ernisullu Kalaallit Nunaat tamakkerlugu naligiimmik pineqassappata ernisussiortut nuna tamakkerlugu pisariaqartinneqarsorineqarput. Nuna tamakkerlugu naammattumik ernisussiortoqarnissaa pisariaqarpoq. Tamanna nunap immikkoortuani avannaani pisup ersarissitippaa. Najaaraq Mathiussenip ernertaanilu Upernavimmut nakorsiarlutik maajip qulingiluaani apuussimallutik nalunaarutigaa, tamarmillu ajoratik. Utoqqarnut inunnullu innarluutilinnut internetsimik atuineq akikinnerusariaqarpoq. Qeqqata Kommuniani qinikkat marluk taama kissaateqarput. Nunatsinni ilaqutariittut ataatsimoortarnerit siornatigornit annikillisut maani qinikkat marluk Siumumeersut Malik Berthelsen aamma Hans Henrik Olsen taama isumaqarput. Tamannami utoqqarnut inunnullu innarluutilinnut pitsaanngitsumik kinguneqartoq taamatullu kiserliortoqalersimaqisoq kommunimut qinikkat isumaqarput. Ukiuni kingullerni immaqa nunatsinni utoqqaat aammalu innarluutillit akornanni ajornartorsiutit annerpaat ilaat tallaalersimavoq kiserliorneq. Aammalu tamatta takorloorsinnaavarput kiserliorneq inunnut pineqartunut misigissutsikkut eqqarsartaatsikkullu pinngitsoorani sakkortusimasasoq. Allannguinissamullu isumassarsiaqarput. Tassa internetsip akia utoqqarnut inunnullu innarluutilinnut akikinnerulissasoq. Tamatta nalunngilarput internetti sorpassuarnik imaqarsinnaasoq assersuutigiinnarlugu aliikkutassiat imaluunniit ilaquttani ataleqarsinnaanermut atorneqarsinnaavoq, taamaammat upperivarput internetti sorpassuartigut utoqqarnut aammalu inunnut innarluutilinnut ingammik angerlarsimaannartunut annertuumik iluaqutaasinnaasoq susassaqartitsinermut aliikkutassaqartitsinermulluunniit. Attaveqaatilli atorlugit attaveqarnerit nalinginnaasumik inuit naapillutik attaveqartarnerannit allaanerusoq borgmesterip erseqqissaatigaa. Tusassimi internetsimut atuisuuffik akikinnerpaaq qaammammut 499 koruuneqartoq kommunimit qinikkat akisugaat. Qanorli akeqartariaqaraluarnera borgmesterip oqaatigiumanngilaa. Isumaqarpunga taanna immaqa Tusassimi aqutsisut siulersuisullu nalilersorsinnaagaat. Internetsip utoqqarnut inunnullu innarluutilinnut akikillinissaa suliffeqarfissuup naammassisinnaassagaa qinikkat isumaqarput. Tusassimmi sinneqartoorutigisartagaannut innersuussipput. Tusass akileraareerluni 2023-mi 124 millioner koruuninik sinneqartoorpoq. Internetsip akikinnerulernissaanik kissaateqarnertik Naalakkersuisut siulittaasuannut isumaginninnermullu naalakkersuisumut allakkatigut aamma angussipput. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni utoqqaat kiserliortarnerat annikillisarniarlugu neqerooruteqarnissaq aallunneqassasoq isumaqatigiissutaavoq. Qanorooq tamaanga killeqarpoq, silassaqareerpat illermi ilaatigut sammineqassapput borgmesterinngortut ilisaritinneri aamma maajimi peqqissuusa. Unnussiorluarisi isiginnaarluassamaarisilu.